Indaru lumburang minang taruka mama kita bersama kabau siku baru kakamah nangko kini baju apulo biasa lu syarat deta untuk apa nyaman yo si panghulu indua kabar nan kabajuan kamana kini manusia jadi saksi bukalah tambau kita nan lama lai makabe bakili-kili dek kita lengah iko jadinya lai makabe bakili-kili dek kita lengah iko jadinya kamana kini mencari ayam mata jatuh ke dalam oi dusana nan jadi batang taranda oh hidup sana nak jadi bangkitkan jua batang taranda jadi saksi bukalah tambau kita nan lama lai makabe bakili-kili dek kita lengah iko jadinya lai makabe bakili-kili dek kita lengah iko jadinya kamana kini mencari ayam mata jatuh ke dalam oi dusana nan jadi bangkitkan jua batang